Коллеги үтүө күнүнэн! Тоҕус буолла дии, онон хаалыйбыт. Бүгүн бүгүҥҥү ВКС-пыт биһиэхэ бу улахан профстандартык киириитин чэрчитинэн ыытыллар ВКС буолар. Онон буоллаҕына бары сыбыыс үлэһиттэрэ бары киириэхтээххит диэн ити эрдэ суруйбуппут. Онон дьэ бары киириэхпитин наада. Мин билигин көрө ханаан иһиллэр да коллеги? Иһиллэрин да? Меня слышно? Иһиллэр. Так, уонна коллеги, пожалуйста, выпуска бар камераларгытын холбонон микрофон Иһиллибэт Изабелла Ивановна хүтэ-хүтэ кэлэр. Хүтэ кэлэр. Ола Аркай шейх еще иһиллэр да? Дьэ көннө бастаан хардьыгыныыр этэ. Микрофоҥҥун арааран кэбистиҥ быһыылаах. Уох бүтэн хаалла отой. Дьэ уох отой иһиллибэт. Манара не ходи. Так, ханан баарый? Эй, Юшка, выйти диэхтээтим. Ханан баарый? Ханан үтэ Дьэ. Аха. Чери коллеги иһиллэбин да? Үчүгэй буолла. Иһиллэбин? Аха. Чэрэ барыгытын үтүө күнүнэн. Так, бүгүн совещаниебыт сүбэ сүбэ мунньах буотах уопсай мунньах тэрилтэ уопсай мунньаҕа программа повесткатын бары билэн олороҕут профстандартка киирибитинэн диэн. Так, профстандарт киирэрин бары отон быһылга киириэхтээн туһунан бары информациялаах олороҕут. Онон буоллаҕына рабочай хамыыһыйа биһиэхэ һэнтээпыйга тэриллэн үлэни ыытта. Онон буоллаҕына бүгүҥҥү мунньахха биһи квотабыт хайаатар да баар буолуохтаахпыт, тоҕо диэтэххит бу профстандартка көһүүгэ тэрилтэ уопсай мунньаҕар иһитиннэрии информация үлэһиттэри барыларын кытта профстандарт көрүҥнэринэн уонна туох уларыйыылар киирэллэрин биһиги хайаатар да иһитиннэриэхтээхпит. Бу уопсай мунньахпыт түмүгүнэн протокол суруллар. Онон буоллаҕына туох да сүрдээх улахан эппиэтинэстээх мунньахпыт буолар диэн ити иһитиннэрэн кэбиһиэбин сөп. Билиҥҥи повестканан буоллаҕына профстандарт нормативно-правовой докуменнарга ханнык докуменнарга олоҕуран үлэ бара турарын Анатолий Аркадьевич иһитиннэриэҕэ. Маны таһынан буоллаҕына биһиэхэ хамыһыйаннан бигэргэтиллибит план графиктаахпыт. План графикпыт эмиэ оҥоһуллубута. Бу күннэргэ Өктөөп, Найаап ыйдарга бэйэбит испитинэн уонна культура управлениетынан локальнай нормативно-правовой дөкүмүөннэр ылыныллыл ылыныллын ылыныл ылыныллынылар. Онон буллаҕына план график туһунан Саргылана Федотовна иһитиннэриэҕэ туох үлэ барарынан, ол кэнниттэн ото мин били түмүктүүр курдук эмиэ бэйэм этиэҕим. Онон билиҥҥи туругунан Hürбек участник баар дии. Ханнык филиал хуоҕуй, Алена Павловна, эн көрө олороҕун дии? Так, чэрэ маннык перекличка курдук барыаҕыҥ эрэ. Так, Кириэстээх баар, Куокуну баар, Күүкэй баар, Аллаҥа, Бүлүүчээн, Дьаархан, Киппиндээйи, Кутана, Элгээйи, так, Түбэй баар, Тойбохой, Хадан, Хоро, Хоро, тоҕо илигирий да бу? Аһаа, чэ, большинство баар эбит, атыттар өссө күүтэбит, тоҕо диэтэххитинэ бары истиэхтээхпит, иһитиннэриини бары билиэхтээхпит, ким тугу уларыйарын, туох уларыйыы киириэхтээҕин бары билиэхтээхпит, онтон ол кэнниттэн били соһуйа сылдьыбат курдук, ол иһин предельно бары баар буолуохпутун наада. Биһи бэҕэһээ районнай библиотекалар бэйэбит манна эмиэ мунньахтаабыппыт, онон манна билигин не все, но киирэн истээриҥ диэбиппит эмиэ сөп. Онон бүгүн тоһоҕолоон филиаллар хайаатар да 100% киирэн баарын Дьаархан баар этэ дии таҕыста ээ баар эбит Дьаархан аһаа. Чэ Дьаархан, конечно, уон чаастан хэминээрдээх, онон эмиэ ону эмиэ учуоттуубут. Чэ, бириэмэни ыыппакка Анатолий Аркадьевичка тылы биэрэбин. Үтүө сарсыарданан коллегалар, это Изабелла Ивановна эппитин курдук, биһиэхэ профстандарт киирэн эрэр. Бу приказ Министерства труда и социальной защиты Российской Федерации номер 527 ын диэн Манна буоллаҕына бу профстандарт бигэргэтиллибит бирикээһэ уонна бастакы мартан уже вступает в силу диэн Билигин манна олоҕураммыт биһиги туохтарбытын, дуоһунастарбытын уларыталаатыбыт. Филиалларга уларыйыы суох, оннугун-оннугунан хаалаҕыт биһиэхэ манна туох кимиэхэ диэххэ комплектованиеҕа уларыйыы киирдэ кимиэхэ методическай отделга уларыйыы киирдэ уонна информационно-коммуникационнай технологияларга итиннэ уларыйыылар киирдилэр. Уоннаалар оннунан хаалаллар дуоһунастарбыт ааттара. Так, манна буоллаҕына бу профстандарт туоҕа диэххэ сүрүн сыала диэн туох бу үлэһиттэр гэ үлэһиттэргэ бу стандарт барыларыгар должностные инструкциялары тэҥ буолуохтаах почти это стандартынан үлэлиэхтээхпит уонна основное диэн манна требованиелар киирбиттэр үөрэх чааһынан туоҕунан переподготовка, подготовка ону көрөөрүн бирикээс булаҥҥыт онно туох должностной инструкцияларгыт уларыйыахтара бу бирикээскэ олоҕуран манна основной иһин биир үлэлии олорбут үлэбит иһин биир уһуруллар уонна эбии бу профстандартан киириэхтэрэ. Бу профстандарт уларыйыытын уотугар положение об оплате труда эмиэ уларыйар. Манна этиллибитин курдук филиаллар эһиэн уларыйбат, манна районнай библиотекаҕа балаһыанньа уларыйан киириэхтээх. Тоҕо диэтэххэ, бу балаһыанньабытыгар Билигин баар буолбут дуоһунастарбыт суохтар, ол иһин биһиэхэ биһиги бу кимиэхэ управление культуры этии киллэриэхтээх районный совет депутатов балаһыанньаҕа уларытыы киллэриҥ диэн. Ону бу Саҥа дьыл иннинэ биһиги маны барытын успейдаан киллэрэн уларыттарыахпытын наада, тоҕо диэтэххэ эһиилгиттэн бастакы январьтан биһиги бу балаһыанньаны үлэлиэхтээхпит. Билиҥҥи турукка буоллаҕына бирикээс тахсан бирикээстэр таҕыстылар об утверждении комиссии хамыыһыйа үлэлээтэ на основании этого эмиэ салгыы үлэ барар мунньахпыт протокола тахсыаҕа. Так, манна уларыйыыларбыт бирикээстэрэ киирэр, ханнык дуоһунастар уларыйаллара, ханнык туох диэн буолаллара, штатнай расписаниеҕа уларытыы киллэрээһин бирикээһэ тахсар. Бу барыта сайтка киирэн иһиэҕэ. Бастакы бирикээстэр бирикээс баар, көрөөрүҥ. Учредительные документы диэҥҥэ сылдьар. Сөп, так уонна миэхэ кылгастык итинник туох этиллибэтэҕин миэхэ этээриҥ уонна боппуруостаах буоллаххытына. Аркадий, чатка эмиэ хоруйуоххутун сөп, коллеги сөп, чатка хоруйуҥ. Уонна буоллаҕына туох туох диэн боппуруостардаах буоллаххытына тутатына ыйытыҥ. Анатолий Аркадьевичка боппуруос баар да? Пока суох. Чэрэ Саргылана Федотовнаҕа план-график туһунан уонна филиалларга сыһыаннааҕынан бэйэтэ билин итиннэриитигэр Федотовна биэриэххэйиҥ тылы. Үтүө күнүнэн, коллегалар. Вот эти инники эппиттэрин курдук биһиги профстандартка көһөн эрэбит. Ол иһэринэн биһиги бу биһиги СБС-пытыгар график оҥоһуннубут. Но бастакытынан эти разработка и утверждение плана графика, внедрение профстандарта. Ол оҥоһулунна, ону билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Бастатан туран отон онтон иккиһинэн буолла туох ити график оҥоһулунна, ол графикка буоллаҕына туох киирдэ? Ознакомление работников учреждения. Ол иһин бу иһийэтэххэ олоробут. Бу түмүгүнэн буоллаҕына протокол тахсыахтаах. Уонна буоллаҕына үсүһүнэн буоллаҕына бу профстандарт туһунан информацияны истиэндэҕэ ыйаныахтаах эбит уонна саайка. Төрдүһүнэн буоллаҕына определение профессиональных стандартов планируемых к использованию учреждения диэн. Манна буоллаҕына ожидаемые результаты количество и наименование профессиональных стандартов планируемых к применению. Итиннэ бу центральная библиотекаҕа уларыйыы киирбитин итикил эттэ Анатолий Аркадьевич. Аха, уонна буоллаҕына алтыһынан анализ барар бу биһиги үлэһиттэрбит профессиональнай компетенцияны ыларыгар. Онтон өссө бу манна аттестация диэн киириэхтээх ону биһи аттестацияны эрдэ барбыппыт, онон ону киллэрбэтибит. Ол аттестация түмүгүнэн эһиги били соответствиеҕытын манна көрөн хайыыбыт. Тохтуубут. Аха, онтон буоллаҕына анализ барбытын кэннэ буоллаҕына бу дуоһунастарбытын штатнай расписаниены кытта эмиэ соответствиелыыбыт. Манна туох араастаһыы таххыбытын эгин барыта протоколом хайанар. Һэп. Аккыһынан буоллаҕына Биһиги буоллаҕына бу үлэһиттэрбит буоллаҕына бу стандарт быһыытынан буоллаҕына хас биирдии үлэ буоллаҕына үс сыл буолла били публикация ааһыахтаах. Онтон үөрэҕэ суохтар эбэһээт переподготовканы барыахтаах. Биһиэхэ буоллаҕына филиалларга үөрэҕэ суохтарбыт бааллар. Элгээйигэ Мария Охторо Марияны бэлиэтээбиппит Хата Конешникова Ольга Махмудовна бу эһи уонна буолла Устья Василиса Михайловна эһи инникитин үлэлиэххитин баҕарар буоллаххытына эбэһээт туоххутун ааһыахтааххыт переподготовканы в обязательном порядке. Сөп. Уонна итиннэ олоҕуран биһи буоллана кэлэр сылга былаан оҥостобут. Бу кэлэр сылга повышение квалификации барар, ким переподготовка барар. От переподготовканы уже переподготовкаҕа ити бу били профессиональнай туох норбут олоҕо бэһээт бараргытын ирдиибит. Оччоҕуна эрэ дальше били үлэлииргэ туоххут хайанар диэбит курдук. Аха. Ону ити хайаарыҥ уонна буолла повышение квалификацияҕа буоллаҕына миэхэ били уже суруйуоххутун наада личка бар. Эһиги кэнники хаһан барбыккытый? Холобура, сүүрбэкки, 23 сылга барбыт дьоннор уже 24 план повышения квалификации киирбэттэр, 21, 22 барбыт дьоннор. Сүүрбэ сүүрбэҕэ барбыттар. Сүүрбэ бииргэ барбыттар эмэ киириэххитин сөп, онон миэхэ кэнники хаһан повышение квалификации ыытан эбэһээт таарын. Манна буллана туох буолуо били национальный проект культура чэрчитинэн барбыттар ыытаары, ону таһынан ити туохха киирэр туох аха дорожная картаҕа национальный кэннигэр эмиэ үөрэммиттэр хайыыгын үөрэммиккитин бүтэһигин үөрэммиккитин миэхэ испиэһэктээн ыытаарыҥ филиаллар туох туох оҥоһуллар план повышения квалификации плана оҥоһуллар. Онтон буоллаҕына салгыы буоллаҕына разработка и реализация плана профессиональной подготовки. Вот эти планы эттим дии. Ити эти итини бииргэ этэн. Онтон буоллаҕына переходпут бу простандарка көһүүбүт үһүс этаба буоллаҕына бу биһиги библиотекабыт локальнай докумүөннэрин эмиэ бу простандарка сөп түбэһиннэрэн оҥоһуттан били уларытыылары киллэрии буолар. Холобура, манна коллективнай договорга уларытыы киириэн сөп, правила внутреннего трудового распорядка киириэн сөп, положение об оплате труда уларыйар, должностной инструкцияларгыт эмиэ эмиэ эбиилэр уларытыылар киириэхтэрин сөп. Трудовой договорбыт уларыйар, трудовой договор ити туоҕунан профстандартынан хаҥаттан оҥоһуллан эһиги эмиэ оһоттон илии штатное расписание уларыйар. Онтон ол кэнниттэн ити докумуоннарбытыгар киллэрэн баран эмиэ эһиги хоһуттан ону билиһиннэртии билиһиннэрэр буолар. Онтон буоллаҕына ол кэнниттэн уже били введение стандартов бэйэм сыбыыр хаҥа дьылга киллэриэхтээхпит. Төрдүс этаба буоллаҕына оҥоробут бу профессиональнай стандартка көһөрбүт туһунан көспүппүт туһунан хайдах көспүппүт туһунан отчуот оҥоробут. Чэ ити курдук план график перехода на профстандарты. Өйдөннө да туом вопрос баар да? Ыйытыыларгытын суруйаарыҥ, ону ити инники эппитим курдук, били план повышения квалификации оҥорорбутугар эһиги кэнники ханнык сылга повышение квалификации барбыккытын өссө тоһоҕолоон этэбин, миэхэ ыытыҥ. Аха. Онтон иһиттэрэн план график план оҥоруохпут туохха повышение квалификации. Ото переподготовкалар биллэллэр. Эттим диэки постоянно үлэҕэ сылдьар, постоянно туохтаах дьоннор буоллаҕына, ити Ольга Махмудовна, Василиса Михайловна уонна ити Мария Чагдинская эбэһээт переподготовканы бараҕыт, онон ити плаҥҥа киирдэ эһиэнэ. Тимиэн итинник курдук уонна бээһэ буоллаҕына биһиэхэ Национальная библиотека ШСНК-нан маннык ВКС буолбута. Отубар билэрги курдук ШСНК-ҕа быйыл улахан уларыйыы суох окунан баран буоллаҕына эһиги буоллаҕына ШСНК-ны буоллаҕына былырыын били саҥа дьыл кэнниттэн туттарбыппыт. Быйыл да оннук туттараргыт буолуо. Окунан баран били саҥа киирбит үлэһиттэр саҥа дьыл иннинэ биһиэхэ киирэ сылдьыаххытын наада, но то биһи индивидуально ыҥырыахпыт туох этэй үчүгэйдик быһаарар курдук. Уонна манна буоллаҕына ШСНК туох диэн бэлиэтээтилэр били хаамай алҕастар туохтар туохха таххаллар ити нестационарнай режимҥа туохтанар обслуживание барар туоҕугар учуотугар. Онно холобура ити манна мин эһи отчуоккутун наһаа бэрбиэккэлээччибин онно иһин биир алҕастар таххааччылар. Аһа нестационарга ааҕааччылаах курдуккут эрээри посещениета кыра книга выдачата игин суох буолааччы. Онон баллаан онтуккутун олох үчүгэйдик хонтуруолланаарыҥ. Ити шесть отчет бланката шесть форматынан оҥоһуллубута, онно ити наһаа бутуйаҕыт внестационарное посещение туоҕун, холобура, внестационарное посещение уопсай массовай мероприятиены кытта киирэр уонна библиотечная информационная для библиотечной предоставление библиотечной информационной услуги диэн ол аата кинигэ биэрээһин уонна хаһыат ити услуга библиотечная услуганы оҥороһун. Онтон ити массовай мероприятие эбии буолар. Ол библиотечная информационная услугаҕа сыыппаралаах буоллугутта эбэһээт кинигэ выдачалаах буолуохтаах, эбэһээт ааҕааччылаах буолуохтаах. Ону өйдөөрүҥ. Хэп уонна Иһин биртэн бу уже хаҥа дьыл буолара чугаһаата, айыыскытын олох били былааҥҥыт туолуутугар уонна была ШСНК былыргыҥҥы формаҕатын барытын биэрбиппит эһиэхэ в электронном варианте. Ону наһаа ол холобура былааҥҥытын аһара толорбут да буолбуккут иһин ону хайда эрэ наһаа оннук аһара көрдөрөөйөҕүт били былырыыҥҥыттан олох аҕыйаҕынан. И так былааммытын үрдэтэллэр дьэ. Ону көрөн учуоттаан олох хайаарыҥ. Мин уруккаттан этэбин ону туохтаарыҥ, көрүнээриҥ. Уонна буоллаҕына ото билигин эмиэ туох кэллэ национальнай библиотекаттан ити посещение былааммыт 2023 сылга 2000 Сүүрбэ сылга дылы, хас да сылга дылы үрдүү турар дии, били былаан баар этэ. Быйыл эмиэ посещение былаан үрдүүр, ону буоллаҕына били разбивканы оҥорон ыыппыппыт. Мин эһиэхэ били уопсай таблицанан маннык эмиэ бартыгытыгар тэҥнээн курдук ыытыалыам, онтон эһиги ыйынан ону распределяйдыргытын бээҕит көннөрөн ыытаарыҥ таблицаны ыыттахпына. Блин, онно үлэ барыахтаах, ол посещениебыт былаанын ыытыахтаахпыт төптөрү көннөрөн, эмиэ үрдээбитинэн. Аһа, онтон ааҕааччы уонна кинигэ выдача былаана уруккутунан хааллара буолуо, хаалыан наада. И так былаан иһин биир сорох өттүгэр инньэ туолбат. Оһуобанна кинигэ выдача уонна сорох туохтарга филиалларга ааҕааччы былаана туолбат кутталлаах. Аһа. Дьэ миэхэ ити кылгастык итинник өйдөннө дуо уонна оттон эмиэ боппуруостаах буоллаххытына ыйытыҥ. Саргылана Федотовнаҕа боппуруостар бааллар да? Хаҥаабыт үчүгэйдик иһиллэр да, коллеги? Чат Кып-кыратык суруйаарыҥ иһиллэр. эрэ, кыралаай хаҥаата баар Кып-кыратык буолуон иһиллэр, сөп. хааман иһэр киһиэхэ вообще туох да иһиллибэт. Чэрэ Аха, отон иһин биир бу мунньах кэнниттэн боппуруостары баар буоллахтарына, иһин биир походу барытын биэрэ тураарыҥ, бассаабынан даҕаны, телефонунан даҕаны иһэ. Так, профессиональный стандарт туһунан бары билэҕит, тахсыбыта дии. Биһиэхэ буоллаҕына ити Аркадьевич эппитин курдук кулун тутар бастакы күнүттэн уже олоххо киирдэ диһэп онон буоллаҕына биһиги быйыл барытыгар ини барыахтаахпыт профстандартпыт оттон бары биһиэхэ биир профстандарт специалист по библиотечной информационной деятельности диэн иһэп бу бирикээһи бу бирикээһи буоллаҕына сайтка эмиэ ыйанар онон ону көрөөрүҥ эбэтэр в принципе Маны били бары үчүгэйдик удобно көрөр курдук ханна ордук буолуой? А так сайтка бу ыйанар иһип, ону эмиэ хайаарыҥ дии. Ол иһин буоллаҕына эһиги филиаллар должностной инструкцияларгыт ити этиллибитин курдук дуоһунаскытыгар уларыйыы тахсыбата. Бары главный библиотекарь, ведущий библиотекарь уонна библиотекарь диэн дуоһунастар кэлэр сылдан структураҕа киирдилэр сөп. Вот онон буоллаҕына бу стандартпытыгар специалист биит диэн стандартпытыгар олоҕуран манна бэйэбит испитигэр бу бэйэтин иһигэр бу стандартка олох олус үчүгэй трудовой функциялар киирдилэр, дуоһунастар ааттара киирдилэр. Ону бары көрүөххүтүн наада. Тоҕо диэтэргит эһиги трудовой функцияларгыт билигин ити уже туга как проект баар, ол иһин буоллаҕына маны эмиэ эһиги билиэхтээххит. Этиллибитин курдук ото манна үөрэххэ требование турда уонна буоллаҕына Опыт работы диэн ирдэбил киирдэ сөп. Маны таһынан буоллаҕына туох диэн туох киирдилэр тугу билиэхтээҕэ диэн необходимые умения диэн сөп. Холобур, главный библиотекарь бу маннык үлэҕэ манныктар диэн бааллар. Холобур, эһиэхэ буоллаҕына уопсай үлэ буоллаҕына библиотечное информационное обслуживание пользователей диэн эһиэхэ киирэргэ бу манна элбэх баҕайы туохтар бааллар трудовые действия диэн һэп ол ону көрүөххүтүн наада һэп аны былаана не бу трудовые действия диэн киирдэ непосредственно били конкретизация тугу гыныахтааххыт маны таһынан необходимые умения необходимые знания диэн киирдэ бу профстандартынан сөп бу маны олох үчүгэйдик көрүөхтээххит манна буоллаҕына эһи билэҕит филиаллар буоллаҕына били этэргэ дылы универсальные солдаты диибин димэдьи онон бу манна туох баар профстандарты барытын от корочки до корочки барытын көрүөххүтүн наада иһэр манна отдельно библиотечное информационное обслуживание детей баар маны таһынан буоллаҕына лиис били ограниченные возможности здоровья киирдэ мероприятие киирдэ ведение библиотечных сайтов порталов сетевых социальных сервисов диэн олох киирэ сылдьар итини эбэһээт киирэ маны таһынан эһиги буоллаҕына фонданы кытта үлэҕэ эмиэ трудовой функциятыгар хайаатар да киириэхтээх ол иһин буоллаҕа бу манна туох киэнин эмиэ көрүөххүтүн наада бу фондаҕа үлэ киэнин сөп формирование учет и обработка библиотечного фонда диэн эмиэ туох да сүрдээх элбэх хас да страницалаах эмиэ бу трудовые функции трудовые действия умения конкретно бу үлэҕэ уонна знание диэн киирдилэр сөп вот маны таһынан справочно-библиографическое обслуживание диэн киирдэ маны эмиэ көрүөххүтүн наада сөп информационное обслуживание в стационарном дистанционном режимах пользователей диэн киирдэ вот создание библиографических информационных продуктов уопсайынан сельская библиотека үлэһитэ бу стандарты барытын хас биирдии трудовой функциятын барытын көрүөн наада иһэ. Вот онон буоллаҕына уонна бу мантан, конечно, универсальнай тахсыахтаах уонна то биһиги рекоменд национальная библиотекаттан рекомендация ылан олоробут чахчы үлэлии сылдьар фактическай били үлэлэрбитинэн уонна уруккуларгытыттан эмиэ көрөҥҥүт барытын синтезтаан бэйэҕитигэр оптимальнай должностной инструкция оҥоһуллуохтаах диэн сөп. Онон буоллаҕына билигин бу туох сэтинньи ыйыгар итиннэ үлэ бара турар должностной инструкцияларга районнай библиотекалар киэннэрэ бүттүлэр олох аҕыйах доработка хаалла отой аҕыйах отдел киэнэ незначительные онон буоллаҕына уже должностной инструкция районный киэнэ бүтэн билигин хас биирдии үлэһиккэ должностной инструкция барыта ырытыллан бүтэн хас биирдии үлэһити кытта в частности сельскэй филиалларга Саргылана Федотовнаах үлэлэһэллэр эһиги должностной инструкцияларгытын онон буоллаҕына итини көрөн дьүүллэһэн уже бүтэн ахсынньы ыйга должностной инструкциялар бигэргэтиллэн хас биирдии үлэһити кытта дополнительное соглашение к трудовому договору оҥоһуллуохтаах сөп. Вот онон буоллаҕына срокпут оттон ахсынньы ый онус чыһылаларыгар дылы барытын бүтэриэхтээхпит диэн тоҕо диэтэргит бу барыта бүппүт түмүгүнэн биһиги буоллаҕына положение об оплате труда киллэриэхтээхпит сөп киириэхтээхпит. Ото манна ити Анатолий Аркадьевич эппитин курдук хамнас өттүгэр положение об оплате өттүгэр главные библиотекари диэн биһиэхэ барыта бааллар. Главный библиотека квалификационный уровень диэммитигэр акылааппыт киэнигэр барытыгар уже максимальныйынан киирэ сылдьаҕыт. Онон буолла манна үлэ бара турар сөп. Биһиэхэ перечень основного персонала, основной персонал переченигэр бу профстандартынан оҥолбут дуоһунастарбытыгар ити этиллибитин курдук метод отделга комплектование отделыгар уонна Информационно-коммуникационной технология отделга олох суохтар. Ол аата бу дуоһунас суоҕунан сибээстээн биһи манна үлэ ыыта олоробут сөп. Так, онон буоллаҕына, ото билигин штатнай расписаниеҕа 24 сылга ити үлэлэһэ олоробут. Билигин профстандартпытарбытынан ити уларытыллыбыт перечень должностей уже бирикээс таҕыста. Ол перечень должностей дуоһунастар переченнэринэн билигин штатнай расписаниебытыгар уларытыы киирэ олоробут. Маны таһынан буоллаҕына этилли били бары билэҕит, аттестациябыт түмүгүнэн категорияларбыт уларытыылары киллэртии олоробут. Биллэн туран, биһи фотпут билигин улаатар, 24 сылга, ону дьэ билигини экономическай службалары кытта үлэлэһиэхтээхпит. Хэп, били кэлэр сыллааҕы фотпутугар. Хэп, итиэннэ маны таһынан буоллаҕына выслугаларбыт уларыйыылара киириэхтээхтэр уонна быйыл биһиэхэ вне ведомственнай званиеларбытыгар эмиэ повышениелардаах олоробут сөп. Онотон мин медиа этэбин, мунньаҕа аайы этэбин, информация биэрэбин бу туох диэн бюджетнай эйгэ үлэһиттэрин хамнаһыгар улартыылар киирэ тураллар. Бу улахан концепция оҥоһуллубута, ол чэрчитинэн бара турар. Бу манна бу концепция этэринэн били араас коэффициеннар бааллар этэ. Биһи били бастаан үлэҕэ киирэбитигэр туох түлүгэрдээх коэффициент баар этэ эһэп. К учреждению диэн, персональный диэн, өссө ким эрэ диэн түөт түөтчэ баар этэ. Мин үлэҕэ киирэрбэр ол иннинэ өссө элбэхтэр бааллар эбитэ үһү. Билигин ол көҕүрэ барыта суох буолуохтаах. Вот ити коэффициеннар диэн тоҕо диэтэххэ ити коэффициеннар бирикээс ый аайы тахсан иһиэхтээх. Туох иһин бу персональная доплата диэн ол иһин наһаа ити ыарахан ол персональная доплата вот ити бүппүтэ суох барыбытыгар билигин суох. Онон ити бэйэҕиттэн били сылдьааччы наар этэбин батта биһи акылааппыт үрдүүр ол уотугар коэффициеннар суох буолбуттарын уотугар ыла сылдьыбыт хамнаспыт оннунан хаалан иһэр дии. Вот онон буоллаҕына ити коэффициеннартан билигин биһиэхэ за интенсивность эрэ диэн коэффициент хаала сылдьар. Бу за интенсивность биһиги тупо этэргэ дылы, грубо говоря, били тэҥнии сатааммыт олордубут коэффициеннар ити били хамнас били ыла сылдьыбыт хамнаспытын тэҥнээри эрэ диэн сөп. Онон буоллаҕына билигин бу 24 сылга ити интенсивностарбыт отой аҕыйаан-аҕыйаан иһэллэр. Ол биһигини үөрдэр. Билигин көрөрбүтүн билигин бу примерно проект штатного расписания оҥоро олорорбутунан көрдөххө, үгүс үлэһиттэргэ билигин ити коэффициент суох. Сөп. Тоҕо ити коэффициент суох буолар үчүгэйий диэн, билигин акылааттар үрдээтэ даҕаны, биһиги ощутимо хамнас үрдээбитэ уже биллиэҕэ. Сөп. Билигин категорияларгыт үрдээбиттэригэр эмиэ ити ощутимо биллиэҕэ, категориялары үрдээбиттэргэ аттестация түмүгүнэн сөп. Интенсивностка буоллаҕына итинник эмиэ хамсатыылары киллэттии олоробут. Сөп. Холобур, биһи үлэһиттэрбититтэн аҥаарбытыгар почти аҥаарбытыгар билигин коэффициент суох буолла. Аҥардас акылаат, акылааппыт, категориябыт итиэннэ буллаҕына биһиги дополнительнай библиотеки, музейды диэн 15% эбиллиилээхпит. Итиэннэ буллаҕына ведомственнайбыт, маны таһынан сельскай, били которые уже обязательные диэннэрбит ити хайыы олороллор сөп. Онон буллаан, ну и премиальный фонд. Вот. Онон буоллаҕына премиальный фондабыт, конечно, биһиэнэ иллэрээ сылга дылы 20% этэ, билигин буолла 18% ити кынан олороллор сөп. Аха. Вот. Он учредитель ити бэйэтэ быһаарар, онон учредитель положениенан көрөн уларытыылары киллэрэн итинник оҥорор. Хэп, онон итинник иһитиннэриини оҥоробут. Онон буоллаҕына түмүктээн профстандарка түмүк Тээн этэр эбит буоллахха, хибилиҥҥи туругунан должностной инструкцияларгытын бары көрөҥҥүт, Саргылана Федотовналаах билигин проегын оҥороллор, бу манан оҥорон баран окончательно уже бигэргэниэхтээх. Онон кучча бары бары хас биирдии филиал бары итини билиэхтээххит, профстандартынан туох киирэрин диэн сөп. Аны үөрэх чааһыгар этиэхпин баҕарабын, биир срок бэриллэр ити. Профессиональнай үөрэҕэ суох коллегаларбытыгар срок биэрэбит, ол аата 24 сылга эһиги үөрэххэ уже киирэн үөрэнэ сылдьар буолуохтааххыт кэлэр сылга. Онон буоллаҕына үөрэххэ киирбэтигит даҕаны уже били хайыыгыт Үлэҕититтэн уже уһуллаҕыт коллеги, уже оннук ирдэбил турар, профстандарт киирбитинэн сөп. Онон буоллаҕына переподготовка уонна подготовка диэҥҥэ уже били вообще на базе среднего образования уже үөрэххэ киириэхтээххит или колледж культуры, или АГИКИ, ну или көрөҥҥүт сөп. Переподготовкалар эмиэ ити биир сыллаах переподготовкалар, онон итиннэ уже ким дальше үлэлиибин диир киһи уже үөрэххитигэр уже бэйэҕит боччунаҥҥыт киириэхтээххит, это в ваших же интересах диэн этэбит сөп. Онтон профессиональная переподготовка Федотовна эттэбэт да урукку кэмҥэ 5 сылга биирдэ эбит буоллаҕына билигин 3 сылга биирдэ диэн. Ол иһин хас биирдии үлэһит профессиональный переподготовкатын уже заинтересованный буолуохтааххыт, онон заявкаларгытын олох срочно ыытаҕыт бары. Эттэбэт да 24 сылга уже 21 сыллаа үөрэммиттэр уже ыытыаххытын наада. Хэп онон буоллаҕына бу план план туох буолай профессиональный повышение квалификации оҥоһуллар. План повышения квалификации специалистов. Бу хастаһыллааҕа оҥоһуллуоҕа, онон буоллаҕына били планныырбытыгар наада. Билигин хас сылга оҥоһулларын билбэппин, Федотовна билэрэ буолуо, минимум, конечно, на 3 года. Үс сыл буола-буола барарга, 24, 25, 26 сылларга уже биһи тутан олоруохтаахпыт, ханнык специалистарбыт повышение квалификации баралларын хэп. Переподготовка, подготовка – это уже интересы каждого работника. Биһи кими да күһэйбэппит, это уже хас биирдии үлэһит бэйэтин туга буолар. Хэп. Чэмиэхэ итинник про профстандарту кимиэхэ туох боппуруос баарый өссө төгүл ону ыйытабыт. Хэп. Так, шесть отон шесть НК-нан Саргылана Федотовнаҕа боппуруостаргытын кимиэхэ туох баарына то бэйэҕит тахсаарыҥ. Мин тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баарабын хаҥа үлэҕэ киирбиттэр шесть НК-ҕытыгар боппуруостаргытыгар уонна олох интикэгит үөрэтиэххитин наада уонна хаҥа киирбит үлэһиттэр так хаҥа киирбит үлэһиттэрбитигэр биһиэхэ уонна Федотовна подготовкаҕа түбэйбит баарбат да Оннук эбит Не, переподготовка дуу. Переподготовка барар буоллаан. Постоянно Не, не, үөрэх ханныгый? Түбэй үөрэҕин ханныгый? Түбэй үөрэҕэ улаҕатын. Орто үөрэх. Средний спецтаах да? Средний спец? Средний специальный дии? Ага, хим бир оччоҕуна подготовка үөрэнэ барар. Переподготовка у нас только на базе высшего образования. Ол иһин Мира Павловна, ким Мария Васильевна этэ да, отчество анумнан кэбиһэ турабын дии. Элгээйи, Чагдинская Мария олох подготовкаҕытын быйылгы сылга уже үөрэххэ киирбит буолуохтааххыт. И Василиса Михайловна, Ольга Махмудовна переподготовка быйыл кэлэр сылга, то есть 24 сылга уже киирбит буолуохтааххыт. Сөп. Иначе уже 25 сылга быйылгы киирбэтэххитинэ уже 25 сылгыт уже под вопросом буолар коллеги. Биһиги, конечно, уруккаттан үлэлии сылдьар дьоннорбутугар итини эппиппит ыраатта, профстандарт киирдэҕинэ уже профессиональный үөрэх ирдэнэр диэн бары билэн олороҕут дии. Аһа, онтон ити хаҥа киирбиттэрбитигэр, хаҥа үлэһиттэрбитигэр оннук. Онтон заменаҕа заменаҕа киирбиттэргэ ити не распространяется, но все равно повышение квалификации иһин биир үөрэххэ бэйэҕит билиигитин хаҥатаргытыгар уонна самообразованиенан дьарыктаныахтааххыт диэн тоһоҕолоон бэлиэтиибит. Онон буола билигин ити хаҥа киирбиттэр хаҥа үлэҕэ киирбиттэр, заменаҕа киирбиттэр уонна ити хаҥа үлэһиттэр шесть НК-ҕытыгар олох Саргылана Федотовнаҕытыгар киирэн тахсан хуол турда даҕаны өрүс эҥээрдэр уон өрүс эҥээрдэр дии барыта биһиэннэрэ дии. Аһа уонна Маар Күөлгэ Маар Күөл иһин үлэлээтэ иһин надеюсь уже на билэрэ буолуо диэн эрэнэбин. Чэ итинник кимиэхэ туох боппуруостааҕый? Суох дии. Суох быһыылаах да? Так, чэрэ билигин Алена Павловна. Таас Буурай олоҥхону иһитиннэрэ, ол кэнтэ мин эмиэ этиэҕим дии. Аһаа, чэрэ, Алена Павловна. Быйыл биһиэхэ Сунтаар улууһугар төрөөбүт төрүт сыл чэрчитинэн Хибиэрэп Кыыл Уола төрөөбүтэ 125 сылынан туох улуустааҕы былырыыҥҥы курдук эмиэ Изабелла Ивановна Макарова толоон туорааҕа Таас Буурай бухатыыр олоҥхону дьиэ кэргэнинэн ааҕабыт диэн көрүү күрэс биллэрилиннэ. Бу күрэс буоллаҕына үс түһүмэҕинэн буолар. Бу олоҥхо күнүгэр уже хаҕаланыахтаах. Билигин бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Бу балаһыанньа барыта эһиэхэ ыытыллыбыта. Балаһыанньаны буоллаҕына культура халалтата, үөрэҕирии халалтата эмиэ бигэргэппиттэрэ. Иккис түһүмэх буоллаҕына, олунньу 13 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр дылы буолар. Онтон үһүс түһүмэх ыам ыйын 15 күнүттэн бэс ыйын сүүрбэ күнүгэр дылы буолар. Бастакы түһүмэххэ 26 нэһилиэктэн биир нэһилиэктэн кытчаабыта биэс дьиэ кэргэн биэс дьиэ кэргэн кыттыахтаах. Былаанынан онтон биэс дьиэ кэргэнтэн элбэх буолуохтарын сөп. Эмиэ былырыыҥҥы курдук били уларыйыы, тэлэрийии бөҕө тахсара буолуо. Эбэһээт ийэ, эбээ игин диэн буолбакка эмиэ били ийэ, аҕа уустар эмиэ кыттыыны ылыахтарын сөп. Бу кинигэ буоллаҕына электроннай вариана, вордовскай вариана почтаҕытыгар уже барбыта. Эп онно буоллаҕына Вордовскай вариаҥҥа буоллаҕына били уже биэс ыалга маннык түҥэтиллэн араҕаһынан бэлиэтэммит этэ. Хас биирдии ыалга 18, 19 сирэй тиксэр. Ону кинилэр эмиэ буола хас хас киһи кыттарыттан эмиэ били үллэстэн ааҕаллар буолбат. Туоҕа буолла, түмүгэ буолла, э, бэйэлэрин видеоҕа усталлар. Устан бараннар олохтоох библиотекаҕа эбэтэр оскуолаҕа тиксэриэхтээхтэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына, ол видеолары көрөҥҥүт, эһиги буоллаҕына биир бастыҥ ыалы талаҕыт. Онно требованиетыгар барыта сурулла сылдьар, холобур, сахалыы таҥастаах буолуохтаахтар, ааҕыы бириэмэтэ хааччахтаммат, оҕолор сааһыттан эмиэ тутулуга суох буолуохтарын сөп диэн сөп. Аймахтар эмиэ кыттыахтарын сөп диэн. Сыанабыл ирдэбиллэрэ диэн айымньыны сыыһата суох ааҕыы, уобараһы арыйыы, видео хаачыстыбалаах буолара ирдэнэр. Былырыын буоллаҕына видеоҕа били эмиэ устааһыҥҥа эмиэ туох бөҕө таххыбыта били туох эрэ лишний тыас тэригин иһиллэ турбуттара иин диэбит курдук һэп. Оннук туох эмиэ дьоҥҥутугар этиэххитин наада үчүгэйдик били усталларын курдук. Нэһилиэккэ дьүүллүүр сүбэҕэ буоллаҕына эһиги буолаҕыт, главный библиотекардар киирэҕит, оскуола саха тылын учууталлара эбэтэр библиотекардара фольклорга сыһыаннаах үлэһиттэр киириэхтэрин сөп, кулууп үлэһитэ киирэр. Онтон иккис түһүмэххэ буоллаҕына уже Нэһилиэккэ били көрөннөр биир бастыҥ үлэни быһаараллар. Кинилэр уже иккис түһүмэххэ киирэллэр, а так кыттааччыларга барыларыгар эмиэ туоһу сурук бэриллэр. Иккис түһүмэх буоллаҕына олунньу 13 күнүттэн ыам ыйын 15 күнүгэр дылы буолар. Манна буоллаҕына эмиэ били саха тылын төрөөбүт тыл Декадатын чэрчитинэн араас маастар-кылаастар буолуохтара, олоҥхону толорууга даҕаны, сахалыы таҥаска даҕаны буолаллар. Бу манна буолан эрдэ бастыҥ ааҕар дьиэ кэргэни быһаарыы буолар. Үһүс түһүмэххэ буоллаҕына, дьэ ыһыахха буолар бу тэрээһиммит. Манна бу сэттэ ыалбыт кытталлар киирэн. Бу кыттаннар кинилэр кинилэртэн аны үс бастыҥы талаллар. Үс бастыҥ дьиэ кэргэни талаллар. Ол үс бастыҥ дьиэ кэргэнтэн улахан дьонтон дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Аммаҕа ыытыллар республикатааҕы олоҥхо ыһыаҕар уһун тыыннаах олоҥхону ааҕыыга кыттарга туоһу сурук туталлар. Онтон бу һэт дьиэ кэргэн таас буурай бухатыыр олоҥхону ааҕыыларынан профессиональнай видеоҕа устуу буолар уонна таҥан оҥоруохтаахтар. Кыттааччыларга барыларыгар это Сунтаар улууһун Олоҥхо ассоциациятын улуустааҕы тэрийэр сүбэ туоһу суруктара туттарыллыахтара, бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри быһаарыы буолуоҕа уонна анал ааттар. баар буолуохтара. Ону бу хайаапка буоллаҕына туохха барбыта ити балаһыанньаны кытта бииргэ сылдьар. Онно бэйэлэрэ буоллаҕына нэһилиэк, оскуола толоро аатын суруйаллар, кыттааччылар бэйэлэрин толоро ааттарын, хаастарын суруйаллар, телефоннарын нүөмэрдэрин суруйаллар, электроннай аадырыстарын суруйаллар уонна дьиэ кэргэннэрин туһунан кылгас билсиһиннэрии курдук эмиэ суруйан ыыталлар. Миэхэ итинэн итинник кылгастык итинник кэпсээтэххэ итинник. Аһа, кимиэхэ боппуруостааҕый, ону били ааспыкка буоллаҕына элбэх баҕайы филиал биһиги оскуолабыт билбэккэ олорор игин диэн суруйбуттар этэ эһэ. Ону Управление образования Татьяна Трофимовнаны кытта кэпсэтэ сылдьыбытым. Ону буоллаҕына мин барыларыгар эмиэ учууталларга саха учууталларыгар барыларыгар ыыппытым, оскуолаларга эмиэ барыларыгар барбыта диэбитэ. Ону эттэҕим дии билбэккэ олороллор үһү, игин диэбиттэрэ диэбиппэр буоллаҕына өссө хос ыыталыахпыт уонна эмиэ Туох бирикээси таккыаҕа, воспитательнай завучтары кытта үлэ барыаҕа, аһа, кинилэр кинилэр бирикээс тиийдэҕинэ эбэһээт үлэлэһиэхтэрэ диэн эппитэ. Кимиэхэ боппуруостааҕый? Итини барытын ааҕабыт да ити ити олоҥхону? Аһаа, барытын ааҕаҕыт. Миэхэ боппуруос баар. Кылаан кыайыылааҕы былырыын ылбыттар кыттыбаттар да уже. Былырыын Баҕарар буоллахтарына кыттыахтарын сөп буотах да. Кытталлар. Балаһыанньа оннук диэн киирбэтэҕэ, онон дьиэ кэргэттэр кытталлар. Независимо. Эмиэ эмиэ постоянно биир ыаллары диэн тохтообоккуппут. Суох. А так, коллеги маннык биэс ыал кыттар, ону буоллаҕына сүрүннээн оскуолаларынан барыахтаах диэннэр. Эх, халыыр дии. Так, оскуолаларынан барыахтаах диэн быһырыыга оскуолалар эрдэ олох кэпсэппиппит, ити кэпсэтии олой эрдэ хаҕаламмыта, былааннарыгар киирбитэ, онон ити үөрэҕирии халаата буоларын хаҕана хайыыр эбит диэн ити били учуутал аналлаах ааҕыыбытыгар иин оннук оҕус этилэр эмиэ ити. Онон була эһиги хас биирдиигитигэр эмиэ ити ыыта олоробут. Вордовскай текстка буоллаҕына били ыал араҕаһынан маннык бэлиэтэммиттэр бааллар, онно дылы ааҕар диэн ити бэлиэтээх. Көрөөрүҥ эрэ Вордовскайы. А так PDF-ка PDF эмиэ ыыппыппыт кинигэтин. Онон буоллаҕына ити Вордовскайгар сыыһалардаах киирбит этэ били туга тыллара. Эп элбэх элбэх сыыһалаах диэн. Ол иһин ол эмиэ көрөөрүҥ дии. Аха, хэп уонна буоллаҕына биэс ыалга үллэрдэххэ где-то 90 страница диэн аахпыппыт. Хэп өссө төгүл көрөөрүҥ дии, наһаа уһуннара уох, ол иһин биэс ыалааҕар. Хэп а так хэтини хүбэ биэс күнүгэр старт буолар. Били олоҥхо декада олоҥхо күнүгэр тэрээһиҥҥит оскуоланы кытта совместно бу таас буруй олоҥхону ааҕыынан ыытаҕыт. Вот ону биллэн туран ааҕыы буоллаҕына иһин биир регистрациялыыгыт, таас буурайы барытын выдачалыыгыт кумаахпытынан уонна уже ити биир ыалгыт баар буолар, ону устуутун үчүгэйдик устуохха наада. Ол онно болҕомтоҕутун хатааҥ уонна эмиэ били кинигэтэ суох, ити таас буурай олоҥхото аҕыйах экземплярынан тахсыбыт. Ол иһин буоллаҕына эмиэ били маннык папкалааппыт дии, били өйдүүгүт да билэҕиппэт да уол дуолаҥҥа скоросшивательгэ били маннык скоросшивательгэ били обложкатын обложката баар эмиэ pdf файлга таһаарбыппыт. Оннук бэлэмнэһэргин көмөлөһөөрүҥ һэп эһиги билин уже ыыта үөрүйэххит һэп Аһа, оскуолаларгытыгар саха тылын учууталларын кытта уонна воспитательнай чаастары кытта сибээскэ тахсыҥ. Билэ илик буоллахтарына эбэһээт этиҥ, биһи буоллаҕына үөрэҕилиилэри кытта үлэлэһэ олоробут. Хэп онон баҕар үөрэҕириилэргэ буолла сорох оскуолаларга үчүгэй баайдык устар дьоннордоохтор иҥин дии. Үчүгэй оборудованиелаах иҥин буоллахтарына аһара бэт. Тоҕо диэтэххэ уже бэйэ оскуола даҕаны уонна библиотека да фондатыгар уже интигэйгит нэһилиэккит фондатыгар киирэн хаалар ити записьтаргыт сөп ыалгыт биэс ыал барыта аахтаҕына таас буурай олоҥхону барытын ааҕыы буолар сөп так билигин буоллата биһи туохха үлэлэһэ сылдьабыт ити таас буурай олоҥхону бастакы ити били уон страницатын эмиэ били хайдах ааҕыллыахтааҕар показательнай диэн оҥорорго үлэлэһэ сылдьабыт ол ону оҥороммут кэлэр нэдиэлэҕэ Так, бүгүн хасыһый? Так, 13 аһаа. Кэлэр нэдиэлэ бүтэһигин иин диэки ыыталыы сатыахпыт. Бүтэрэн ыыта сатыахпыт барыгытыгар һэп били кимиэхэ эмэ ыыппыппыт ол ол иҥин ыытан иҥин били уже информация бара турарын курдук һэп. Вот онон оскуолаларгытын кытта тесно олох билсиҥ уонна буоллаҕына тыл Тыл күнэ баарбыт да олунньу 13 күнүгэр быһа тардан уже били тыл күнүн тэрээһинигэр били бартын буолбакка үчүгэй байтык ааҕар били аахпыт ыалларгыт бастыҥ отрывоктарынан били ыһыахха отрывоктарынан киллэттээппиппат да маны кылгаталаан ол курдук бэлэмнээн эмиэ бу тылгыт күнүгэр тэрээһинигэр итини эмиэ киллэрэргитигэр диэн сөп. Вот уонна биир бастыҥҥа Биир бастыҥҥа сертификат онно үөрүүлээх быһыыга-майгыга тут сертификаттары эмиэ эрдэттэн уже оҥорон ылаттыы туруохпутун наада. Мантан биһи бэлэмниибит сертификаттары, били туохтарын таһаарыллыахтаах туохтарын, онон манна эмиэ үлэлэһиэхтээхпит биһиги. Ити өттүгэр биһи үлэлэһэбит сөп. Онон хас биирдиилэригэр кыттааччыга биэс ыалга ыалынан биэрэбит, били хас биирдиигэ буолбакка ыалынан Хас биирдиилэри биэрдибит этэ дуу, биэс былыр маны өссө көрүөхпүт, а так биир ыалга ыалынан ыалга диэн маннык улуус этабыгар тахсарыгар сертификатын биэрэбит. Ол аата холобур оскуолаларынан барыта бардахпытына 26 били оскуолалар элбэхтэр дии нэһилиэгинэн грубо аахтахпына биһиэхэ 26 нэһилиэк. Хунтаартан буоллаҕына Хунтаар оскуолаларыттан оттон манна хас да оскуола баар аны. Вот онон ити биирдии ыал тахсыбытыттан били ыам ыйыгар уже сэттэ ыал талыллар эмиэ эмиэ сертификат туттарабыт улуус ыһыаҕар сэттэ ыалга. Вот онон отон призовой фондатын эмиэ ыһыах сметатыгар киллэрэн эмиэ били хайаан уонна кэлэ ыһыллаах сметаҕа уонна били ити этиллибитин курдук Аммаҕа үс бастыҥ ааҕааччы улахан киһи барар. Дьулуйар Ньургун Боотур уһун тыыннаах олоҥхону ааҕыыга ону били түһэр сирдэрин бэйэлэрэ уйуналлар, а так кэлэр бара проездтара барыта библиотека бэйэбит илдьэбит уонна аҕалабыт. Эп итинник. Онон буоллаҕына ыалларгытыгар эмиэ итинник этиҥ, оскуолаларгытын кытта үлэлэһэн рабочай хамыыһыйа курдук үчүгэй баайтык мунньахтаан школьная библиотека аҕатын учуутала, завуч по воспитательной части маннык били эбээһинэстэргитин тыырсан кэбиһиҥ уонна оттон олоҥхо декадатын чэрчитинэн биир улахан сүрүн сүрүн үлэҕит, сүрүн тэрээһин бу таас буурай олоҥхону ааҕыы. Онон билигин уже ыалларгыт олоҥхону тутатына кыайан аахпаттарын билэ-ааппат да, тылларын хатайдыахтарын иһин наада, онон ыалларгытыгар ити бастакы таас буруйуттан бастакы тугун по-моему онно тоҕус страница да уон да этэ көрөөрүҥ уже или бэйэҕит кинигэтин көрөҥҥүт эмиэ тыырыҥ биһи примерно тыырбыппытынан тоҕустуу уонну страница тиксэр этэ эһэп ыалга уже биэриҥ бастакы ыалгытыгар быһаара хоххутун наада бу күннэргэ эһэп били дьиэлэригэр иҥин ааҕа сылдьалларын курдук вот онон буоллаҕына олох декадатыгар ааҕыытын билиһитинэн аһаҕалыыр курдук оскуолаҕа аахтарар ордук буолуо оскуолаҕа бэйэтигэр эбэтэр ото балаҕаннаах нэһилиэктэр конечно били атмосферата эҥин көмүлүөк таһыгар үчүгэй баай этэбит да онон итини эмиэ балаҕаннаах аха балаҕаннаах нэһилиэктэр итиннэ туһаныаххытын наада. Һээп манна буоллаҕына боппуруос киирбит Вордовскай куокуну кэлбэтэх Һээп аһа Вордовскай Алена Павловна бу маны көрөөр дии куокунуга кэлбэтэх. Аһа һээп итиэннэ буоллаҕына аһа сүүрбэ бэһискэ биир ыал ааҕар. Биир эрэ ыал ааҕар. Ол иһин о биир ыалгытын билигин уже булан били читкалы олороллорун курдук. Уонна били олоҥхо деката уже кини туохха тахсар буоллаа диин олоҥхо истиитинии били торжественный оҕус буолан наада дии. Ол иһин хада бэлэмнээх оҕус буолуохтарын наада ээ. Ол иһин билиҥҥэттэн хатайдыы туруоххутун наада ыалгытын. Сэп аны буоллаҕына боппуруос киирбит чатка билигин стимулирование ааҕыытыгар туох киирэрий диэн эп. Стимулирование мин наар этэритим бат эһи премиятын стимулирование курдук итимет көрүлэти стимулирование буолбатах конечно это премиальный фонд диэн буолар эп ким төһөлөлөөбүтүн оны меджетэбин хамнас ылар хамнаскыт киһи хамнаһа без премиального фонда барар. Ол аата холобур, мин хамнаһым всего холобур начислено с учетом доплат и надбавок барар. Ол кэнниттэн били районный коэффициеным барар, ол кэнниттэн северная надбавка барар. Чэ, онон тум всего начислено в месяц, это моя заработная плата. Плюс это премия. Вот. Онон буоллаҕына стимулирующий биһиэхэ ити прото ыйаайы биһи таһаарабыт, туох таһаарабыт ити показателлэрбитин түмүктэринэн хас эрэ били бырыһыан иһин диэн буолар дьиһэ. Вот. Ол онно буоллаҕына ити премиальный фонда өттө киирэр һэп. Онтон штатка буллаҕына эһиги стимулирующая выплаталаргыт бу стимулирующего характера диэн буолар сөп. Ити к окладу стимулирующего выплаты стимулирующего характера диэн сөп. Манна эппитим курдук биһиэхэ туох бу киирэр Специалистам библиотеки и музеев диэн 15% киирэр. Это наши стимулирующие. Ити уларыйбат, олох төрүкүчүбат киирэн хаалар. Биир икки стимулирующая выплатабыт это надбавка за выслугу лет киирэр. Сөп. Сөп. Ученая степень диэҥҥэ баар. Сөп. Итиэннэ буоллаҕына туох диэн баар. Отраслевой ведомственный знак диэн ол аата отличники культуры уонна заслуженные работники культуры урут буоллаҕына бу выплатабыт улахан баай этэ. Отличниктарга 10% этэ, заслуженнайдарга 20% этэ билиим буоллаҕына отличниктарга 0,05 уонна буоллаҕына туохтарга заслуженнайга единица диэн киирэр сөп. Маны таһынан буоллаҕына ити эппитим батта стимулирующего выплата дьэ бу билин интенсив за интенсивность диэн ити биһиэхэ стимулирующая выплатабытыгар киирэр сөп. Вот персональная доплата диэн баар. Ол персональная доплатаҕа биһиэхэ биһи туттубаппыт. Бу манна персональный доплатаҕа олох расшифровка баар буолуохтаах. За что бу киһиэхэ мин персональная доплата биэрэбин диэн сөп. Вот. Ити курдук, это стимулирующая выплата диэн сөп. Итиэннэ буолана выплаты компенсационного характера диэн баар, онно биһиэхэ буоллаҕына за расширение зоны обслуживания диэн киирээччи, ити үксүн биһи туохха туттабыт холбудаһыктарга туттабыт сөп максимально 0,5-ке дылы били киллэрээччибит солбудаһыктарга но как правило биһиэхэ үксэтиэх үлэһиттэргэ ити киирэр сөп вот уонна буоллаҕына оттон туох киирэр тех үлэһиттэргэ киирэр бу компенсация за вредные условия манна уборщицаларбыт кэннэ киирэллэр уонна за работу в ночное время это наши сторожа. Вот. Бүттэ ити ити киирэллэр. Вот. Уонна само собой барыта ааҕыллыбытын кэнниттэн батта районный коэффициент, северные надбавки, ол кэнниттэн уже идет всего начислено в месяц, И вот премиальный фонд. Премиальный фонд кэнниттэн уже всего начислено в месяц с премией диэн киирэр. Ол иһин буоллаҕына эһигити ылар хамнаскытын кэлэр хамнаскыт холобур 100% премияҕыт барбыт буоллаҕына эһи хамнас дии Это өйдөөн кэбиһиҥ, это у вас премия идет. 18% к начисленнойга эптэ. Онон оннук наар этиэммат эһи хамнаскыт это без премии хамнаскыт, а премия уже отдельно барар диэн. Хэп, өссө кимиэхэ туох боппуруостааҕый? Таас буурайынан барыта өйдөнөр да, коллеги? Аха. Проблема. Чэ, если нет вопросов, бүгүҥҥү совещаниебытын түмүктүүбүт. Билигин Олоҥхон өйдөөбөтүм дии. Аха. Биир ыал бардын ааҕарды бу үһүр бэбэһэскэ или эти отрывок Уох. 10 страниц. Манныккын аҕыт. Биэс ыалга олоҥхо барыта үллэһиллэн хаалар. Э? Бии предварительно аахпыппытына биир ыалга 90 страница тиксэр. Э? Ол аата үһүүр бэбэһискэ бастакы ыалгыт бэйэтин эрэ отрывогын ааҕар. Ол 10 страницатын ааҕар. Бүттэ? Аа, сөп, өйдөннө. Ол ону үчүгэй баайтык үчүгэй баайтык устуоххутун наада. Уонна били үчүгэй баайтык атмосфератын оҥоруоххутун наада. Истээччи, олох эйгэтин истээччи баар буолуон наада. Били все-таки мероприятие курдук ыытаҕыт ону. Эптэ ол иһин били үчүгэй баайтык кэлэн били истээччи баар буолуон наада, эттим батта үчүгэй баайтык устуоххутун наада, фраза туоһуруктарын туттарыаххытын наада, билин диэбит курдук эп. Ол кэнниттэн уже биир ыалгытын аахта, уже иккис, үһүс, төрдүс ыалгытын олунньу ыйга дылы аахтараҕыт. Э? Ол иһин билигин акциан бастакы ыалгытыгар уурун, текстарын ыытыҥ, ким чопчу ааҕарын үлэлэһин, ол иһин ити оскуолаларгытын кытта рабочай хамыыһыйа курдук рабочая группа хамыыһыйа да буолбатах, рабочая группа курдук оҥостоммут сүбэлэһиҥ, үчүгэй баайдык ханна ыытаҕыт, кимнээх ыҥыртыыгыт, ханнык ыалы талаҕыт, текскытын распечаткалаан уонна ону уже биэрэр курдук бэлэмнээҥ уонна били кинигэ уохпат да кинигэлээх кинигэ баар буолла олус үчүгэй кинигэҕэ ити хайа кинигэ баар буоллаҕына но мин көрдөхпүнэ отой аҕыйах кэлбит этэ филиал не во всех филиалах ити кинигэ баара үһү Аха уонна ити туохха обложката иһин баар тугар ПДФ-ка Так, еще кому? Өссө ким боппуруостааҕый? Мин биир боппуруостааҕый. Ким ыгылыдарылы? Ити А? бэбэһискэ хаамай бастыҥ ыаллар ыал ааҕар буолтах да или любой биир ыал аахтара бэбэһискэ? Түүл бэбэһискэ биир ыалгытын булаҕыт, бастакы ааҕар ыалгытын. Уонна онно эрдэ текститин ыытан кээһэҕит. Билин ыалгытын билин булуоххутун наада. Уонна текстин биэрэн кэбиһэҕит ааҕа сылдьалларын курдук уонна түүл бэбэһискэ аахсараҕыт бастакы ыалгытын. Онтон уже түөрт ыалгытын уонна олунньу 13 күнүгэр бастыҥ ыалгытын талаҥҥыт улууска ыытаҕыт. Хорошо. Ол биэс ыалтан биири талан ыытабыт ол үннүгэ дии. Да, биэс ыалтан биэс ыалтан олунньу ыйга бастыҥнаргытын ылан талан ыытаҕыт, улууска биэрэҕит. Олунньу ыйга буоллаҕына тэрээһиҥҥитигэр эмиэ таас тыл тыл күнүгэр аналлаах тэрээһиҥҥитигэр бу биэс ыалгытын барытын быһа тардыыларынан уһаабат курдук быһа тардар эйиги манааҕыт манааҕыт аахтараҕыт торжественно буолар. Ким эрэ туга жестко фонит. Наһаа мэһэйдиир. Ким эрэ микрофонун холбоон олорор. Татьяна Ивановна быһылаах сельская библиотека Дьэ Киппиндээски. тохтоото аһаа. Чэрэ өссө кими кимиэхэ өйдөммөт боппуруостардааҕый бүгүҥҥү ВКС түмүгүнэн? Өйдөнөр, өйдөнөр. Так, чэ бары өйдөннө быһыылаах дии. Шесинкаҕытыгар эмиэ боппуруостар уонна коллеги биир эрэ ый хаалла, грубо говоря. Бары сыыппараларгытын көрүнүҥ. Ким Саргылана Федотовна тоҕус ыйдаах түмүгүнэн сыыппаралара барыта тахсыбыта. Ааспыкка мин суруйбутум. Толоро иликтэр олох сыыппараларгытын көрүнүҥ диэн. Ким туола илигин эмиэ баар. Онон олох акцентируем итиннэ уонна бу таас били хаҥа киирбиттэргэ тоһоҕолоон этэбин таас буурай олоҥхону аахпыт дьонноргутун регистрациялыыгыт уонна таас буурай кинигэни выдачаҕа хурунаҕыт баста бу ыалларгытынан. Аахпыт ыалга барытыгар оҕолоро, эбээлэрэ, эһээлэрэ, аҕалара, ийэлэрэ, убайдара, бырааттара, күтүөттэрэ, кийииттэрэ диэн. Ким аахпытынан по факту. Һэ ити хаҥа үлэһиттэргэ туһаайан этэбин. Чэ, бүттүбүт быһылаах дии, коллеги. Барыгытыгар махтал. Онон буоллаҕына билигин уонна на досуге, конечно, филиаллар олох ыгымбаайтык сылдьаргытын өйдүүбүн, оҕонон баран стандарткытын көрүҥ, коллеги, ити үлэбит хүннүүнэн хаамай то биһиги үлэбит туллар туохпут буоллаа дии. Иһирдэтинэр үлэбитинэн үлэлиир туохпут эбээһинэстэрбитин онон билиэхтээххит. Чэ, көссө барыта ситиһиилээх күнү барыгытыгар үтүө доруобуйаны, ыалдьымаҥ уонна масочный режим. Умнубаппыт, коллеги. Көссүөххэ диэри.